Aji apni khan la bich te moi Ishwar kotha share kuribole thaka tu hoile Genesis 3 laga 5. Moi last time te part 1 share kuri kena thakishe, aji tu hoile apni khan la bich te moi part 2 same ke moi continue kuri kena jabole ase. Genesis 3 laga 5 te jitia utu serpent pra, utu sap pra tu hoile Eve ke koishe, "For God knows that in the day you eat from it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil," koi kena koi. To titia sap pra tu hoile woman ke, utu Eve ke deceive kuribole nimite etu kotha koi thakishe. Nohoi, apuni etu khaishe koile tu apuni bi Ishwar nishnai hui jabo koi kena koi. To etia Satan tu hoile manu khan ke Ishwar nishnai hobole dibole mon ase na? Aru Jesus pra bi ekta similar message loi kena ahishe. Hoile bi Satan tu hoile ami khan ke kinika na, kinika pra tu Ishwar nishna hobole dibole mon ase koishe koile, Satan wants us to become like God in knowledge, authority and power. Etu tinta kotha te tu hoile Satan tu hoile ami khan ke Ishwar nishnai hobole dibole mon ase de. See, Satan doesn't want you to be in submission of God's knowledge. Ishwar laga knowledge, Ishwar laga authority aru tai laga power laga submission bhitor te tu hoile tai thakibole dibole mon nai. Hoile bi tai tu hoile Ishwar laga authority, Ishwar laga submission aru tai laga power tu hoile manu ke tai dibole bisare, manu ke tai offer kore. Jesus pra bi similar message loi kena ahishe. Jesus pra ki koishe koile Matthew 5 laga 48 te, "You must be perfect just as your Father in heaven is perfect," koi kena koishe. So that means Satan bi manu ke Ishwar nishnai hobole dibole mon, Jisu bi manu ke Ishwar nishnai hobole dibole mon. Hoile bi difference ki ase koile, Satan tu hoile manu ke Ishwar laga authority offer kore, Ishwar laga knowledge, Ishwar laga power ke, position ke offer kore. Hoile bi Jisu pra tu hoile, Jisu tu hoile ami khan ke Ishwar nishina hobole dibole mon ase, hoile bi kinika koile, Jesus wants us to become like God in love, purity and humility. Itu tinta kotha te tu hoile, Jisu tu hoile ami khan ke Ishwar nishina hobole dibole mon ase. So there is a difference. The difference ase de. Ita sabi de, Satan always offers you the opposite of what God wants to give you. Ishwar tu apuni ke ki dibole mon ase na? Jisu tu hoile sabi de. Itia Jisu tu apuni ke ki dibole mon ase, Satan tu utu laga opposite hi ami khan ke offer kore de. Jesus wants you to be like God in love, but Satan will mislead you to knowledge. Ita Jisu tu hoile ami khan ke morom te Ishwar nishina hobole dibole mon ase, hoile bi Satan pra ami khan ke mislead kuri kena knowledge phane ami khan ke pulabole di thakibo. Jisu tu hoile ami khan ke purity te, pavitrata te tu hoile Ishwar nishina hobole dibole mon ase, hoile bi Satan tu hoile ami khan ke mislead kuri kena Ishwar laga authority he lubi na, authority he lubi na koi kena tai offer kuribole bisare ami khan ke. Jisu tu hoile ami khan ke namrata te tu hoile Ishwar nishina hobole dibole mon ase, hoile bi Satan tu hoile ami khan ke mislead kuri kena position hi tai offer kuribole bisari thake. So Satan always offers you the opposite of what God wants to give you. Ita Ishwar tu hoile sabi de, Ishwar pra bi ami khan ke offer kore every day, Satan pra bi ami khan ke offer kore de. Eden of Garden te ami khan sob jon jani ase, Satan pra offer kurishe to, apuni bi Ishwar nishinai hui jabo koi kena Eve ke koishe to na. So that is an offering. Tai offer kuri ase. Ki offer kuri ase koile, authority offer kuri ase, Ishwar laga authority, Ishwar laga power, Ishwar laga position ke tai authority kuri ase. Asolte Satan itu kobole napare ki apuni bi Ishwar hi hui jabo kobole napare. Nohole to hoile tai itu bi koi dibole thakishe de, tai la intention to asol to dile itu thakishe. Apuni Ishwar hui jabo, itu intention thakishe. Because Satan to hoile starting te jita tai pap kurishe, Lucifer to angel, tai bi Ishwar hi hobole bisarishe to. Itu karne manu ke bi tai Ishwar nishinai hobole dibole mon. Ishwar laga authority ke lubi na, Ishwar laga power ke lubi na, apuni rule kuribi na, apuni to dominate kuribi na, Satan to itu offer kore ami khan ke. Na? Ite Ishwar pra bi ami khan ke offer kore, Satan pra bi ami khan ke offer kore de. Hoile bi Satan pra everyday life te, ami khan la everyday life te offer kura to hoile temporary ase de. Satan offers you what is temporary value, and eventually that destroys us. Satan pra offer kura to hoile na temporary nimite ekla ase de. Aru utu pra to hoile eventually at the end of the day utu pra manu ke destroy kuri diye. Satan pra ami khan ke ki ki offer kore koile, position offer kore, position la bhitor te love of money, pride aru anger offer kore de. Every day ami khan ke gussa uthibole laga rasta khan to hoile Satan pra ami khan ke offer kore. Every day ami khan la jibon te ghamand ahibole dibole nimite tai pra ami khan ke offer kore. I hope moi la awaz etiya huni ase apni khan. Huni ase. Okay, thank you. Itu piche te Satan pra ami khan ke offer kura tu hoile knowledge. Knowledge laga bitor te tai ami khan ke ki ki offer kore koile self confident. Ami khan dikhe na, dunia te bishi manu khan tu hoile nijor lagai takot pra, nijor lagai will power pra, nijor lagai skills pra tahan kam kuribole bisare. Ishwar tu nalage eneka type te tahan bisare. To Satan pra itu offer kore de, self confident. You can do it. Eneka kotha khan koi ami khan na. You are the best. Self confident. Satan pra hamesha ami khan ke self confident offer kore. Aru knowledge laga bitor te worries khan bi ahe. Jiman bishi knowledge hoi manu iman worries bi hoi kena jai jai de. Knowledge to biya nohoi de. Hoile bi ami khan la knowledge to hoile Pavitra Atma porai ahia laga hobo lage. Satan pra ahia laga knowledge na hobo lage. To jite Satan pra ahia laga knowledge hoi jai, utu tree bi hoile tree of knowledge of good and evil thakishe to. Na, utu bi ekta prakar laga knowledge pai, sin laga knowledge pai jaishe to takhan. Itu nimite takhan girishe. So knowledge is not a bad thing when it comes from the Holy Spirit. Knowledge is a bad thing when it comes from the devil. To Satan pra to hoile knowledge laga bitor te ami khan ke ki ki offer kore koile self confident, chinta bhabana, kali ki koribo na, porsun ki hobo na, aya moi la family keneka chulibo na, moi laga ministry keneka hobo na, moi la ama baba keneka hobo na, ami khan sob phane bishi chinta kore. Life partner keneka hobo na, sob phane ami khan bishi chinta kore. Itu Satan pra ami khan ke offer kura laga ase. Every day tai worries offer kore. Hoile bi utu lobo na nolobo, itu tu hoile apni aru moi la upor te ase. Itu piche te unique sins khan, na, knowledge laga bitor te unique sins khan ahe. Itya laga homoi te unique sins koishe koile, na, Jesus laga homoi te to hoile pornography thaka nai to, mobile te biya sa la thaka nai to. Hoile bi itya la time te to hoile technology pra to hoile iman unique sins khan borta kuri di kena ase. Itya to hoile sex robot khan manu khan sell kuri ase, na? Itya to hoile sex robot khan sell kuri ase. Aru bishi AI khan pra itya online manu khan video call te sex kura laga eneka kotha khan bi ulai ase. Iman biya hoi kena ja ase dunia. Unique sins khan ase etu. Jiman knowledge bishi hoi kena ja ase, iman technology bi age jai kena aru bi pap bishi hoi kena ja ase. Unique, unique sins hoi kena ja ase. So every day Satan pra etu offer kore de. O mobile te utu sabi na, mobile te tate jabi na. Na, eneka lust laga kotha tu apni lobi na koina Satan pra ami khan ke offer kore. Number third te, Satan pra ami khan ke power offer kore de. Power te ki ahe koile injustice, na? Anyay, manu upor te. Manu ke thogai dia laga, nohile bi manu ke ami khan grace nakuria laga, manu ke ami khan dominate kuribole bisara laga, na? Power laga bitor te tu itu ahe. Moi nijor hi dangor hobo, dusra tu chutu thakibo lage. Eneka kotha Satan pra ami khan ke offer kore. Aru power laga bitor te lack of humility bi ase. Ami khan kitia bi norom hoi kena thakibole mon nai. Ami khan jitia bi upor te uthi kena thakibole bisare. Satan pra itu offer kore ami khan ke. Uthi kena thakibole laga, manu laga usor te nicha hobole mon nai. Kunba pra correction kurise koile bi fat pra offend hoi jabo. Satan pra tu hoile itu offer kore de. To itu nimite, apuni aru moi tu hoile aji Satan pra offer kura ke ami khan loi ase na, Ishwar pra offer kura ke ami khan loi ase? Ami khan nijor ke hudibo lage. Ite Ishwar pra offer kura laga tu ki ki ase? Love. Love la bitor te ki ase? Forgiveness, compassion, giving. Itu tinta ase. Ite Ishwar pra ami khan ke offer kore itu. Sabi de. Satan pra tu hoile love of money offer kuri ase koile, Ishwar pra tu hoile forgiveness offer kuri ase de. Giving offer kuri ase. Na, Satan pra tu pride offer kuri ase koile, apni ke Ishwar pra compassion offer kuri ase de. Aru apni ke Satan pra anger offer kuri ase koile, Ishwar pra tu hoile forgiveness offer kuri ase. Itya ami khan hi kun ke accept kuribo, kun ke acknowledge kuribo, itu apni aru moi la upor te ase. Jisu pra tu hoile forgiveness ami khan ke offer kore, compassion, manu upor te daya kuri dibole, manu laga upor te anugrah kuri dibole, modot kuribole nimite, giving, manu ke dibole nimite, dukh te thakia ke modot kuribole nimite, manu ke maaf kuri dibole nimite, itu offer kore de every day. Hoile Satan pra tu hoile apuni ke, manu ke dusra ke maaf kuribole dibole mon nai. Na? Aru Satan laga sob pra dangor hatiyar tu itu ase de, unforgiveness. Tai tu hoile apuni laga mon ke biya kuri dibo manu pra, aru apuni utu manu ke kitia bi maaf kuribole napara laga apuni laga mon ke banai dibo. Aru itu tu hoile Satan laga sob pra dangor hatiyar ase de. Utu prai apuni ke Isor laga kingdom te kitia bi gusibole nidibo. Kile ki Bible te Jisu pra koise, maaf kuria manu hi maaf pabo koi kena koise. So maaf nukura manu tu maaf napabo. Satan laga itu sob pra dangor hatiyar ase, unforgiveness spirit tu hoile. To itu nimite ami khan tu hoile maaf kuribo paribo lage, manu ke daya kuribole paribo lage, aru giving heart ami khan hobole lage. Aru Isor pra offer kura tu ki ase? Holiness na. Holiness la bitor te ki hi ahe koile purity. Ami khan Isor pra every day ami khan ke nijor laga jibon safa rakhibole nimite ami khan ke kotha kuri thake. nijor laga mobile te noha noha nasabi koi kena Holy Spirit pra ami khan ke offer kuri thake, Holy Spirit pra ami khan ke koi thake. Mobile te bia nasabole, kiba bia bhabana nokuribo nimite, na? Hodai din thought ke pure rakhibo nimite, jiwan ke pure rakhibo nimite. Kunba logote relation te time phuncha nai, moi etia relation te nathakibo, moi laga gao ke moi letra nokuribo, Isor laga temple ase, Isor pra etu offer kore, ami khan etu accept kuribo lage. Aru holiness te, na, Isor pra holiness offer kura te, holiness la bitor te toh hoile, Isor lagai perfection ke tai bisaribo. Isor keneka perfect ase, moi bi tai nishnai hobole try kuribo, na, eneka bisaribo to manu toh hoile. Kile koile Isor laga bacha ase to ami khan, tai laga nishnai likeness ami khan thakibo lage, tai laga nishnai swabhav toh hoile ami khan la jiwan te thakibo lage. Ekdin ekjon brother moi la ghor te ahi kena koise moi ke, "Aya brother Raj, apuni la bacha chukri toh hoile apuni nishnai ase ho," koina koise. Moi bishi khushi hoise. Moi bishi khushi hoi jaise, "Aya, moi la bacha toh moi nishna ase," koi dile toh khushi pai toh na. Toh bhabana kuri sabi, Ishwar pra bi upor pra niche te sa time te apuni ki kunba ekjon pra, "Aya, apuni toh hoile Jisu laga nishna character ase ho," koi dise koile toh Ishwar khushi hobo na nohobo? Ishwar khushi hobo toh, na? Etu nishna, jeneka baba eneka bacha ami khan koi toh na. To etu nishna, jeneka baba ase, sorg te thakia baba, ami khan bi tai la bacha ase, ami khan bi tai nishna hobo lage. Every day ami khan ke Jisu pra etu offer kore, tai nishna hobole nimite. To ami khan tai nishna hobole koshish ami khan la thakibo lage. Aru holiness la bitor te dusra tu ki Ishwar pra offer kore koile, kill the desires of sin. Ami khan pap kuribole tu hoile mon nalagia hoi jai. Ami khan pap kuribole tu hoile aste aste ami khan chari diye de. Desires to commit sin. We will not have the desire to commit sin when we seek the holiness of God. Jetia Ishwar laga holiness ke ami khan bisare na, we seek the holiness of God, ami khan to hoile ki hoi jai koile pap kuribole mon nalagia hoi jai. Mobile te bia bi sabole mon nalagia hoi jai. Kunba laga bia kotha bi kuribole mon nalagia hoi jai. Kunba ke maaf, dushman nimite bi prarthana kuribole shuru hoi jabo ami khan. Na, Ishwar laga holiness ke ami khan attain kuribo aru pap tu hoile kuribole mon nathakia hoi jai. Number third te Jisu pra ami khan ke offer kura tu humility ase. Humility bitor te ki ase koile, live in peace. Jete ekta manu tu nijor ke norom kuri kena rakhe, tai hodai din shanti te thake tai. Nijor laga jiwan shanti thakibo, parivar laga jiwan bi shanti te thakibo. Hoile bi jun manu hi nijor ke ekdom dangor hodai din banabole bisaribo, tai tu hoile hodai din disappoint thakibo tai. To etu nishina, Ishwar pra tu hoile, jete ami khan ke tu hoile, namro hobole dibole mon ase, Ishwar nishina, Jisu pra tu. Aru etu tu hoile ami khan shanti te thake. Number second tu hoile, ami khan phat phat pra gussa nuthibo. Ekta nomro thaka manu tu hoile tai kitia bi phat pra gussa nuthibo. Tai tu hodai din nijor ke niche rakhibo tai. Hodai din tai nijor ke safa rakhibo, niche rakhibo. Aru moi hi sob pra chutu ase. Tai family te bi moi hi sob pra chutu hoi kena thakibo, nicha hoi kena thakibo. Ministry te bi tai moi hi nicha hoi kena thakibo koi kena tai eneka mon laga manu thakibo tai. Kitia bi nijor ke tai dangor, nijor laga position dikhabole try nokuribo. Position laga piche te tai napulabo. John the Baptist pra hi koa nishina, moi tu hoile Jisu laga juta laga lace khulibole laga bi laik laga nai koi kena John the Baptist pra koise. Utu manu tu hoile hodai din eneka thakibo. Tai tu hoile nijor ke jitia bi niche te rakhibo. Aru Jisu pra hi koise, jun tu hoile sob pra niche hobo, tai ke tu sob pra dangor kuri dibo koi kena koise. To ami khan prithibi te thaka time te bishi dangor hobo bisarile sorg te tu eku bi inam napabo. Hoile bi prithibi te jun manu tu nijor ke nomro kuri kena rakhe, heaven te tu hoile tai laga reward tu dangor ase. Aru Jisu pra ami khan ke offer kura bi humility ase de. Etu bitor te tu hoile ami khan gussa nohobo, nijor ke norom kuri kena rakhibo, manu logote bi hoshiar thakibo, manu loge mon nibikhai dibo nimite bi hoshiar thakibo. Number third te tu hoile humility la bitor te patience thakibo. Hodai din rukhibole paria laga thakibo tai. Phat pra manu ke jawab nidibo. Kunba pra bia koi dise koile bi tai mukh bon rakhibo. Chupchap thakibo tai. Ishwar hi sai ase koi kena tai bui thakibo. Na? Aru tai la mukh pra bia kotha phat pra ulai kena manu ke heart offend kura la kam bi tai nokuribo. Ekdam bhabana kuri kena hi jawab dibo. Patience thaka manu tu de. Patience thaka manu tu hoile shadi kuribole bi taratari nokuribo. Kiba ekta business kuribole tai taratari nokuribo. Ishwar laga timing ke tai rukhibo. Ishwar prai moi ke keneka lead kuribole mon ase, tai utu ke hi bisari thakibo. To apuni aru moi laga jibon te Jisu pra offer kura tu etu khan ase de. Tai ami khan ke forgiveness every day offer kure, ami khan ke compassion, giving, purity, na, Ishwar laga perfection, aru piche pap kuribole mon harai ja laga, aru shanti te thakia laga, aru gussa nuthia laga, aru patience rukhibole paria laga. Etu sob tu hoile Ishwar pra every day ami khan ke offer kure de. Hoile bi apuni aru moi hi keneka lobo etu ke, apuni aru moi laga upor te ase. Satan tu na, sabi de. Satan tu hoile itia, Satan has given power to the many churches and they are using it. Ishwar laga power tu hoile, Satan pra tu hoile, Isor laga power tu hoile offer kuri thake churches khan ke. Aru churches, bishi churches khan tu hoile nijor laga takot pra church chulai ase. Isor laga takot pra nohoi kena. And see, what Satan offers you is more attractive than what God offers. Satan pra ji ami khan ke offer kure na, etu tu sabole bi bishi sundor thake de. Aru ekdom moja laga laga thake. Etu karne Eden of Garden te ami khan dikhe na, Bible pra koi utu tree laga, knowledge of good and evil laga tree tu hoile, tate la fruit tu sabole bi kiman bhal, ekdam attractive, khai dibo mon lagia nishina koi kena Bible pra koi kena ase to. Hoile bi tate tree of life laga bi gas thakise to. Na, hoile bi utu laga phal tu hoile sabole sundor thakia nai. Sabole iman bhal thakia nai. Etu karne tahan kha nai to. Iman bishi phal thakise hoile bi tahan to hoile utu ke tahan khabole pulaise. Kile? Garden la bhitor te sob pra sundor phal tu hoile utu thakise. Aru utu ke sundor kun pra banaise? Ishwar pra banaise to. Utu ke sundor tu hoile Ishwar prai banaise. Aru Ishwar pra kile utu ke sundor banaise jane? Kile koile Adam aru Eve tu hoile dunia laga, takhan la garden laga sob pra sundor jinis ke bi takhan sacrifice kuri kena moi ke morom kuribo na nukuribo, Ishwar pra etu sabo nimite utu ke sundor bana laga ase de. Aji dunia te poisa kiman bi sundor ase, kiman bi attractive ase, mobile technology, computer, internet, na, sundor sundor manu khan laga partners khan, kunba khan tu hoile eneka physical attraction khan te jai jai. Dunia tu kiman bi temptation aru sundor pra, attraction pra bhorta ase to. Na, aji apuni aru moi tu etu dunia laga sob sundor, etu khan sob ke bi ami khan Ishwar, etu dunia laga sundor tu hoile apun laga age te tu ikku nohoi koi kena etu ke sacrifice kuri kena ami khan Ishwar ke choose kuribole paribo lage. Dunia laga sundor tu hoile Ishwar pra dunia ke attraction kile banaise koile etu nimite apuni aru moi etu dunia laga sob attraction ke bi piche rakhi kena Jisu, moi nimite tu hoile apuni nishina sundor tu kun bi nai. Etu choose kuribole paribo nimite Ishwar pra dunia te attraction saman khan tu rakhi kena ase de. Aru there was tree of life and the tree of death. Ekta moria laga gas thakise, ekta tu jivan dia laga gas thakise to. Hoile bi Adam aru Eve pra tu hoile moria laga gas ke hi choose kurise. Adam pra tu hoile moria laga gas ke hi choose kurise, jivan laga gas ke tai choose kuria nai. God is offering life and Satan is offering death. Which one would you choose? Apuni aru moi laga jivan te, everyday life te ami khan hi ki choose kuribo? Ishwar pra tu aji apuni ke aru moi ke jivan dibole mon ase. Hoile bi Satan pra tu hoile apuni aru moi ke moria laga dibole mon ase. Satan pra offer kura tu na temporary ase de, olop deri nimite maza lagibo pare. Poisa laga morom pra olop deri nimite maza lagi jabo na. Sex pra bi olop deri nimite pleasure pai jabo pare na. Aru bi mudu rukshi khan pra bi olop deri pleasure pai jabo pare. Mobile te pornography sai kena bi olop deri maza pai jabole pare. Hoile bi, those are temporary. Olop homoi nimite ekla ase de. Hoile bi Ishwar pra dia laga tu hoile eternal values thaki ase. Ishwar pra dia laga tu eternal value ase. So, aji apni khan ke moi kobole mon thaka tu, encourage kuribole mon thaka tu hoile, everyday Ishwar pra bi ami khan ke offer kure, everyday Satan pra bi ami khan ke offer kure de. Apuni aru moi hi kun laga offer ke accept kuri ase? Jeneka Eden Garden te Ishwar pra tree of life offer kurise, hoile bi aru Satan pra tu hoile tree of knowledge of good and evil offer kurise. Utu duita te takhan laga upor te choice thakise. Aji apuni aru moi nimite bi choice ase. Apuni aru moi hi kun ke chunibo? Apuni aru moi hi kun ke tu hoile accept kuribo? Apuni aru moi laga upor te ase. Etu nisna, tree of life is now the word of God and we must eat from it every day. Ita tu hoile utu tree of life tu hoile na, Jisu Krista ase koina Bible pra koi de. Aru Jisu Krista hi ami khan laga Ishwar laga kotha ase. Na? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, itia tu hoile tree of life tu ki ase koile, Ishwar laga kotha, Bible ase. Aru jodi apuni aru moi hi Ishwar pra ami khan ke Bible te offer kuri ase to, life offer kuri ase, abundance offer kuri ase, blessings offer kuri ase, eternal life offer kuri ase, forgiveness offer kuri ase. Jodi Ishwar laga kotha te apuni aru moi everyday ja nai koile tu, tai pra kuria laga offer ke ami khan accept kuribole na paribo. Jodi ami khan tai laga kotha te everyday na jai kena ami khan dunia phine ami khan laga kam te busy ase, dunia phine ami khan nijor laga kam te, nijor laga hisab pra ami khan laga jivan chula ase koile tu, Satan pra kura laga offer ke ami khan accept kuri kena hi birai thakibo. Etu nimite Ishwar pra kuria laga offer ke tu hoile ami khan Bible te pabo. Everyday Ishwar laga kotha te jabole important ase na. Aji moi apni khan ke etu encourage kuribole mon ase that Satan everyday offers us many different thing. Ishwar pra bi offer kure de. Hoile bi apuni aru moi hi kun laga offer ke tu accept kuri ase, etu apuni aru moi laga upor te ase.